Już ani nie godą, witajcie rozstojmili, ale... Witajcie chłopki a dziążki. Na hitboxach, na YouTubach to jest następno tajla o nacyniu budowaniu metra. Przewiduje przyszłość, teraz się bawia, teraz tak udawam takiego maga, czarodzieja, kerymo tako ta kula, nie nudel kula, ino tako zwykło kula, że zaroski sam kolemie, po tych glajzach, które sam są, śmignie cuk, ale tak się gibnie, że ino normalnie będzie tak furgnie, po tymu. Obejrzyjcie, ino dajcie mu chwila. Patrzcie. Patrzcie, zaraz będzie, obejrzyjcie. O! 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 I teraz patrzcie, uwaga, czymcie, mycki! Ciu! Poszł. Zanim poszł fort. Jak ja by chciał go doścignąć tym autem, to ja by musiał... Nie wiem. Ja by nie wiem, co ja by musiał. Dobra, ja tam nie jada, bo to jest za daleko. Ja już mam 65%. Zaroski beda się przebiją pod... Zaroski się beda przebiją pod Szarlejką. Albo pod Bytomką w sumie. Ciężko powiedzieć, co to jest za rzeka. Czy mogę już? Jeszcze nie załadowane. Ja już się nasztaluję. Sam tutaj. Już jest... Ej, my te metro już robimy 2 miesiące. Już jest 6.2. Czyli my 2 miesiące już te metro robimy. A jeszcze jedno nitka nawet nie ma zrobiono. Jadymy. Ciul na folu od razu. Co ja byda, nie mam casu. Casu jak marasu. Dobre, wszystko mam. Alles unter Kontroll. Jak jo zaro wdupia w koryto, to będzie ojciec Pablito. Pięknie idzie, normalnie zaro się wyżna, a jak się weżna, to mnie nie wyżną. Dobre, dobre. O, muszę kontrolować sam. Już niedaleko, już ino końcek. Ja już czuję ta woń, ja już czuję jak od wody tak ciągnie, nie? Czujecie to? Taki wiater idzie, nie? Taki wiater od wody. Kule bele. Mi już aż wilgotno w kudłach. Aż mi się loki robią. Dauerwela. Dauerwela od wody. Jak ja zaraz wdupia w te koryto, to ja zrobię z tego metra basen. Obejrzyjcie, co to wyjdzie. Zaraz. Ino kuncek jeszcze. Ino kuncek. Ja jest ciekawe, czy mi styknie tego betonu. No, jadymy, jadymy. Nie za gibko, ale jadymy.
No. Czy już jest w wodzie? Zaroski? I takie plum. Utopiłeś. Ta maszyna. Koniec gry. Już jest we wodzie. Ale jaja. Panie Fertku. Ale jaja. No i koniec, dobra. To ja teraz gibko, bo już wiem co ja mam robić. Joj, no ciul, ciul, ciul. Tyle emocji, ja się tak stresuję. Ja jest cały spocony normalnie, ze mnie się leje. Jest, derkusiu, normalnie masakracjo. Jak to go domodziesz. Mnie aż targo. Te emocje. 2 miesiące już w robocie. Masakracjo. No normalnie z tej hicy i z tego ładnego to ja aż jest cały mokry. Już się tak stresuje, durś. Szalony wibrator, aż się koszulka zamówił z wrażenia. No to polecam, to gratuluję wibrator, takie mądre decyzje. Bo ja to generalnie polecam moje treski kupywać, bo są najlepsze. Są tanie, są piękne, ja te wzory są robię, ja to są projektuję, są to łonaca w pańcie. Piękne one są, co mogę więcej powiedzieć? Tyle. Drogie, a drogie. Niedługo zaś nowe wzory dociepna. Będzie pięknie. O, ciul! O, nie śleciało, ja już mam takie wyczucie. Ja jest za dobry. Nie łobalej się, oby halba. Ale widz. Jak pierun. Dobra, i ostatnio. Jak to go dało się zabajtlał. Ostatnie moje słowo ci. 10 ci. Pum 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 pum. Pięknie. Poszło. Ja sam już uzupełniam. I my już prawie to zrobili. Ja muszę zobaczyć co to się będzie działo jak ja to zrobię. No widzisz, Drakarudy, w tobie to powiedział, że niby wakacje, niby urlaub, niby tak, że człowiek siedzi doma, a nic nie robi, nie? Tak, tak, o tak. Ja nic nie robię, a ja mam wakacje. A jednak trzeba robić. W metro się same nie zrobi. To nie ma tak letko. Ja na następnym IEM-ie będą ta gra będzie, mistrzostwa będą, w to pierwszy zbuduje metro. I ja to wygram, i patrzcie teraz, i to tak, aż mnie odciepnęło.
wdupia się jajo z air koniakiem. A pula nagród będzie wynosiła 34 miliony cebularów. Haha. Mmm. Pyszne. Mogę już. Bo jo ino chce fedrować. Tunel imienia Skarbka, ja. Richtig gryfne miano. Ciulomy. Nie, to jest tak, czekajcie. To jest tak. Obersteiger, Jerzech. Szwung. Załączony. Pierwszy stopień. Mamy pierwszy stopień. Drugi stopień. Mamy drugi stopień. Trzeci, czwarty, piąty. Jadymy na fol. Ja teraz muszę dawać pozór, bo jo jest... Bo jo jest we wodzie. Jak ją przebija ta ściana, to my się tąkniemy. No ma nie będzie plum. I ją zatopia całkie te. Całkie metro zatopia. Ja już czuję. Słyszycie jak robi to krz... Ciśnienie. Ciśnienie. Normalnie, co by nas nie zmiażdżyło. Ja muszę wszystko sam wachować, czy się nie rozdupię. Pięknie jada, pięknie, jezder. Jezderku. Ger. What do you mean, Marinko Gamer, by ger? Co się sam... Rozdupięło. Cisnymy na przodek. Pam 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 pam. I czy ja dobrze jada? 21, normalnie ja już czuję. Oby to było zrobione. Jeszcze ino. Ino troszkę. Jest, będę dupiał kilometr. A coś to chciał po niemiecku gadać, no to... Guten Abend, meine liebe Zuschauer aus Deutschland. Jetzt bauen wir einen Tunnel für die neue U-Bahn. Aber jetzt haben wir eine Probleme. Aber was ist denn los? Czy wyście to widzieli, czy ino jo? Bo jo już dostał do ciulca. Coś się chyba z kamera zepioła. Albo... Boja się troszkę.
Troszkę się lękom. No ale fedrujemy dalej, no. Co naprawił? Nie mogę? Nie dupczcie. Jo, tam nie... To jest chyba przeklęty tunel. No to mogę powiedzieć z czystym sumieniem, synki a dziążki. Aż mnie swędzi oko z żalu. To jest dobry moment. O Jezus, co ja zrobił? To jest ten moment. To jest ten moment, żeby to sztopnąć, także dziękuję widzom na tubie. Jak ktoś do tego momentu dotrzymał, widział wszystkie te jeszcze odcinki, to dziękuję pięknie, dajcie ściuka. I tyle. Nie godom, że widzimy się zaś w tym metrze, bo ja nie wiem, czy ja sam wrócę. Jak ono jest takie opętane, to ja to smola chyba.